Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 2022-мӗш ҫула Чӑваш Енре паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавна май Чӑваш Республикин наци библиотеки мухтавлӑ ентешсемпе пӗрле 365 кун проект хатӗрленӗ. Ырӑ пуҫару кашни кунах Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ҫыннисемпе паллаштарать. Вӗсен хушшинче ӳнерҫӗсем, спортсменсем, актерсем, ҫыравҫӑсем, республикӑн малашлӑхӗшӗн тӑрӑшакан ытти паллӑ ентешсем те пур. Мухтавлӑ ентешсемпе пӗрле 365 кун проект вӑл ятарлӑ сайт. Унта республика аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ ентешӗмӗрсемпе ун тулашӗнчи хастарсене те кӗртнӗ. Меллӗ усӑ курмашкӑн эпир вӗсене рубрикӑсем тӑрӑх та уйӑрса патӑмӑр. Кунта тӗрлӗ социаллӑ тата производство сферисенче ӗҫлекенсемпе паллашма май пур. Унсӑрӑн пуҫне тата ҫак паллӑ ҫынсене эпир районсемпе хуласем тӑрӑх та уйӑрса патӑмӑр. Тата ятарлӑ раздел вӑл «Персоны дня» ятлӑ раздел. Кунта вара кашни кун улшӑнса пыракан информаци. Паян кун кӗрсессӗн кунта паян ҫуралнӑ ҫынсене ҫинчен вуласа пӗлме пулать. Сайтра кашни мухтавлӑ ентешӗмӗр пирки тӗплӗ ҫырса кӑтартнӑ. Вӑл ӑҫта ҫуралнӑ, ӗҫленӗ тата мӗнле ҫитӗнӳ тунӑ тата библиографи списокӗ те пур. Ку сайт, паллах, пирӗн пӗрремӗш январьтенех ӗҫлеме пуҫларӗ. И пӗрремӗш январьте, паллах, кунта пулса пӗрремӗш январьте ҫуралнӑ ҫынсем ҫинчен сведенисем. Унтанпа сайт ҫине тухма пулать пирӗн тӗп библиотека сайчӗ урлӑ тата министерство сайчӗ ҫинче те пур ссылка ун ҫине. Тата мӗн эпир чӑваш халӑхӗ ҫак сайт тӑрӑх Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисемпе паллашса, вӗсемпе мӑнаҫланса, вӗсене ӗҫе-хӗлӗпе мухтанса тата малалла хӑйсен ӗҫӗсене те аталантарса пырасса питӗ шанатпӑр. Мухтавлӑ ентешсемпе пӗрле 365 кун проекта Чӑваш Республикинчи паллӑ пулӑмсене тата пултаруллӑ ентешсем ҫинчен пухса пынӑ электронлӑ базӑна тӗпе хурса хатӗрленӗ. Ӑна наци вулавӑшӗ тӗп архивсемпе 2007 ҫултанпа йӗркелесе пырать. Паянхи кун электронлӑ майпа ултӑ пине яхӑн справка упранать. Ун тӑрӑх кашни ҫул паллӑ пулӑмсен календарьне пичетлесе кӑлараҫҫӗ.